ajâm bubur. Alhamdulillah, bâsaan sè èparèngè lancar. Ghi' ta' bulong sakalè. Dimma kabbhi na'-kana' ro? Dimma na'-kana' ro? Pola sè nyarè na'-kana' bhâi. Bâjâri rèya jam rawan è hur-dhuhur bâjâri mon pasa'an. Anu apa, Pendi, ro? Liya'-kaliya'an enga' kocèng terro alakè, yâ. Anu apa? Anu, amè' aya' kaliya'. Jhâ' kakè rè, jhât mata kerjhân. Aganggu orèng parappa'na man-nyaman. Nyaman anu apa, Pen? Arèya, koroker, cè' nyamanna. Dhân na'-kana' rowa rè padâ on ngefly. On, ontep jhâlingngaghi. Pasa'an, Pen, ta' ollè koroker kopèng. Arapa, Ri? Bhâtal, jhâ' ta' makennyang, rè. Bânnè kèng bhâtal, Pen. Kèng makro. Iyâ, mon li-bâli. Engko' ghun satèya tho sè koroker. Iyâ, makro kèya, Pen. Sè talka jâ mè' mokong. Iyâ, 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 engko' cengklop aè. Ta' osa ngegas. Lu kakè dâmma'a kakè? Ah, cè' kèng ajhâlân nyarè na'-kana', rè. Na'-kana' sapa sè sarè? Tè-ngatè mon ajhâlân bâjârina rèya. Arapa? Bânnya' sètan odi' sè awujud manossa. Apalagi nas-panas sè nga' rèya. Bânnya' ès, bânnya' kalapa. Dhâddhina ès kalapa. Masa'? Enca'an mon pasa'an sètan èkorong. Adhu, ta' kèra kowat korongnga. Apalagi ngatèla ès kalapa. Bul-nyobbul kabbhi. Pas marèna aghâbây story. "Hai guys, panas-panas minum es kelapa nih." Ngalèmès. Ta' pasah bângka. Iyâ la wis, jhâ' arasana orèng. Enga' kèng la abâ'na dhibi' la bhendher. Wis, ko' kalowar yâ. Yâ. Kadâ' yâ. Yâ, aè. Sa tèdung. Jâgâ, jâgâ, sapa jâgâ? Allah, Allah, Allah. Bârâmpa, bârâmpa? Apa? Menca'-menca', Bal. Sapa maso' kè? Jhât morjhât. Emang bârâmpa? La dhuhur la, ta' bâjângnga. Abu, la dhuhur. Cè' lekkessa. Mangkana la ko tèdung. Pas tèghâr ta' enga' ka bâkto. Èca'na Ustad Torik, mon lan-bulân pasa, jhâ' sampè' ngajhi. Tèdung bhâi ghi' èghânjhâr. Ghu ta' angon tèdungnga, sala nyaman, ghâmpangan, ghi' ollè ghânjhârân. Iyâ, Pal. Tapè mon tèdung ghân rè-saarè, ajhâ' kèng tèdung, kèng latèyan matè. Makè mosèng kowat apasa. Iyâ, ongghu, Rik. Iyâ la, ko' ghi' abâjâng, Rik. Ta' jân-lajân kakè. Ta' ro-karowan ongghu. Engko' ta' èajhâk. Engko' noro', Pal. Noro' kakè bâddhâna. Ayo, ayo. Iyâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya, Ustadz Online. Pada suatu ketika, Rasul sallallahu alaihi wasallam sedang bersama sahabat. Kemudian dalam perjalanannya bertemu dengan seorang wanita yang sedang mencaci maki budaknya. Ternyata Rasul sallallahu alaihi wasallam memerintahkan sahabatnya untuk memberikan makanan. Kemudian sang sahabat menyuguhkan makanan tersebut. Wanita tersebut mengatakan, "Saya sedang berpuasa." Kemudian Rasulullah, "Makanlah, ini makanan pemberianku." Dia berkata lagi, "Saya sedang berpuasa." Kemudian Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Bagaimana mungkin dirimu sedang berpuasa, tapi perkataanmu tidak kau jaga?" Rasul bersabda, "Kam min shaimin laisa lahu min shiyamihi illal ju' wal 'atsy." Banyak dari sekian orang yang berpuasa, tapi dia tidak mendapatkan apa-apa dari puasanya, kecuali mendapatkan haus dan lapar. Kenapa demikian? Karena mereka tidak bisa menjaga mata dari penglihatan maksiat, tidak bisa menjaga telinga dari mendengarkan hal-hal yang dilarang oleh Allah, dan tidak bisa menjaga lisan dari berbicara buruk tentang diri seseorang. Semoga kita dijauhkan. Termasuk mereka tidak bisa menjaga diri dari hal-hal yang bisa membatalkan puasa dan makruh. Seperti mengorek-ngorek telinga, kemudian tidur lupa waktu. Subhanallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.